Let's see the next SQL query statement, that is truncate statement. Okay, let's see the definition. The truncate table statement is used to delete the data inside a table but not the table itself. Okay, if you need to delete the contents that is inside the table, you can use this truncate command. ஒரு டேபிளில் இருக்கிற கண்டென்ட்ஸ் மட்டும் எனக்கு delete பண்ணணும், okay, but not the table from the database அப்படின்னா, okay, you can use truncate command in SQL. கண்டென்ட்ஸை மட்டும் delete பண்ணணும், இல்லைன்னா you can say ரெக்கார்ட்ஸை மட்டும் delete பண்ணணும் அப்படின்னா ஒரு டேபிள் இருந்து you can use this truncate command. Okay, so let's see the syntax for this truncate command. Okay, so the truncate table, table name. Okay, so இந்த டேபிளில் இருக்கிற டேட்டாஸை நம்ம delete பண்ணணும்னு நினைக்கிறோமோ அந்த டேபிள் நம்ம நேமை நம்ம இங்கே கொடுப்போம். Okay, இப்போ வந்து ஒரு பர்டிகுலர் டேபிளையே நான் delete பண்ணணும், I can use drop command. Okay, if you want to delete the contents, okay, or data that is in the table, you can use this truncate command. Okay, so the keyword is truncate table and then table name. Okay, let's see with a live SQL. Okay, so at first I am going to create a table student. Okay, the table is created and then I am going to insert some values inside the table and the values has been inserted. Okay, I am going to view the contents by using select command. Okay, so the data that is present inside the table is, okay, only one row, or we can say only one record. Okay, now I am going to execute this truncate command to delete the contents, okay, or data that is in the table. Okay, so truncate command and execute பண்ணேன் அப்படின்னா the data that is present inside the table will be deleted. Okay, so table truncated நமக்கு output வந்தது. இப்போ table இருக்க contents எல்லாமே delete பண்ணிட்டேன் by using this truncate command. Okay, so நான் இப்போ வந்து select command run பண்ணி பார்த்தேன் அப்படின்னா, okay, no data found. Why? Because I have deleted the contents, okay, in the table by using this truncate command. Okay, so this is how truncate command works in SQL.